Chwla mang da? Dialogue na nang. 4-5 bosor no sorkar rok kuno nok rok narok khe bo sasa. Khe bo khus khus khainai kwrwi na. Hwnkhe vote rok khai riri. Vote rok to rio, rwma to. Hwnkhe kuno neta montri rok kha phaikha. Phaiya, nai phaiya gaja ba. Ai vote rwna phuru simi nwng nini vote ni kagoj tagoj hinwi rwbaio. Aboni bagwi vote rok khe rwo haiphano. Tabuk khe nok rok latrine kaisa chum se sanma rok maya hinwi tabuk khe rega rogo rok phaiphano tang tangliya. Hinwi chaliya hinwi. Uff, belai, belai kha dukhu nangwi tangliya tongthung. Belai kha duma komoti khai ma tongo chini. Latrine rok song kwrwi hai bo kwrwi ma. Omo no tei. Phajwng ya ba bahai hamnani. Chwngle tangwi chanani sujug subida da mano hwnwi nai rwdi hinkhe ma rwda jao. Vote rwdi hinkhe ma rwo ta. Rwdi hinkhe ma rwo. Tole chwngno le sujug subida thanani himnani lai sunani hima hai chwng borok sujug subida rwya hima hai ta. Vote, vote hwnwi phuru khe jotono uko jonosadharon hwnwi nungo hwnkhe chwngno dabi dawa phuru khe gono se kwrwi. Hwnkhe ang bo preparation na je tini phung aisiri siri oro phai sok paino ba. Ang phung 6ta o nongkhorkha. Hwnkhe phung aisiri siri, phung aisiri siri. Puila phuru ang nono thaiching bwsa thung khe chini de. Nono phaikha hinwi uansugwi naikha. Abo khe ah jaga MLA se tongo. Puro phai chwng naisinglai tongo. Hwnkhe kisa chini borok rok lengkha. Le aro ler. Lermani bagwi iko naisinglai khe naisinglai khe borok no hwnkhe amo hai hwnkhe norokni ri chum rok bo tongbai. Mo hai ang nungma ri chum ri tongma. Ang khana soini ri chum rok nai. Norok kwchangma jora, omo 8ta 9ta jora, jodi dugan ri tongna hwnkhe nokni ri chum tongna nangnai. Kaisa kaisa kok hwnkhe norok luka kwrwi de, jati wasung, apatoto jati wasung bai norok oro mwswngwi dugan rwlai. Tabuk akhe no jati wasung. Jati wasung. Government o tongnai borok stand borok uansuk tamo. Abo ta paina o. Khe chwng kok ma hai do, chwng le kwrwi ba. Mukitwng thaikitwng oro phalwi se tongmani onek balokjak se do. Hwnkhe watwi pandwi. Hwnkhe wngkho daily no mukitwng rok phalbaiya hwnkhe bo ma talango, hwnkhe phung ai khe bo ma tubuo, hwnkhe chwng belai birokto. Aboni bagwi chwng oro mane chwng mukitwng rok akorok phalwi chanani bagwi kaisa oko set kaisa mankha khe chakugo, hwnkhe tei kaisa chwng horni bagwi light kaisa nangjago. Chwng mukitwng phalma khe 10-12 bosor no kajak do. Aborok no authority rok kwbangma official rok. Abo borok samani borok kebo se naiphaiya. Aswk dini je laiswi tongmani bisingo tangwi borok naiphaiya wng norokno ba, aboni bagwi no borok no ma saka ta chwng tabuk khe. Chwng direct nukjagwi ma saka. Hwnkhe abo saka ta na. Kisa phai naiphai tong. Ma kobo kha ta. Hwnkhe tabuk nokni Sir Biswajit phaimani yagulo norok bo bahai ma tongkha. Belai sini tongthok, tongthok kabo malaimani bagwi. Aboni bagwi. Ekdom ma hamjagwi tongkha. Nokni mo kamini bumung khe tamsa? Sini mo kha Hanjarai. Hanjarai kami ta. Dara nini bumung khe tamo? Ani bumung khe to Dilip Debbarma. Oh, nwng o kamini no na? Ani o kamini borok no se. Oh. Norok je bo constituency o norok vote rok rwlai, sabono ri? Chwng rwma to chini je uko omo choli tongmani borok no rwo. Sabo, sabo bumung tamo? Oroni MLA ni bumung tamo? Sir Biswajit no agi rwlai tabuk rwlai tonglai, rwlai ta bono. Bono onek bar khe tongmani do. Bono bolte MLA tangni. O ta, MLA kho. Borok gwnang MLA Biswajit Koloi sible tak to. Kaka, chwng borok no rwui bo tongo, khai bo tongo, aboni bagwi chwngno borok tai dati dati tei kisa naikhe chakok kamo. Phiya ba tini jora naiphaiyani bagwino Doctor Biswajit sir no norok ma kwchar laikha hai ta. Aboni bagwi belai kheno chwng main hwnkha khe light nungko oro kaisa phano mangarna nango. Hwnkhe twi kaisa. Hai nong oro current kwrwi diba? Kwrwi, kwrwi. Iko mura kotor ani nogo kwrwi. Current kwrwi, tabuk. Nong oro current kwrwi. Iko bahan oro khe, oro tabuk chwng dui poribar bang. Hwnkhe tabuk chwng o ko thangna nai tai ko. Mane chwng sineng para kwcham khe tongo do, current khe chwng yang phaima jaga wngkha. Hwnkhe twi rok kol kaisa swk mankha saka. Twi bo kwrwi? Twi bo kwrwi. Wngkha lama bo nok naini mano nok para. O jaga. Hwnkhe jesa khe mano khwna bising oro kam suru wngna nangnai. Thik ase, mo to. Kam to kaina hinwi saka, hwnkhe bongni o kol ni babot je khorcho thangmani abo khe bono khe bohon khainai, sab bohon khainai. Abo ang personally bohon khainai, hwnkhe bongno sai kwlangkha, tini no kol kainani ja ta chang jotono manage khai kwlangkha nai. Hwnkhe bo khwnani bising o kol kaina wngthung. Abo hai. Hwnkhe o jaga no kol kaina wngthung khwnani bising, karon borok oro bazar hati khlai tongo, bo biyangni twi tunai, oja hachal. Bahai khe borokni twi rwkha rwkha aswk kosto khlai, baniya khlai malai langno kaisa time ni bepar tongo, kaisa customer ni bepar tongo, tei yak sunani, maitwk sunani, mwkhwtwng sunani bepar tongo, hygienic maintain khaina nango. Nwng sitra mitra khai bo phal maya. Hwnkhe aboni bagwi chwng baniya khaithani bo sap sutra, yak joto suwi hygienic chwng maintain khai phalkha hwnkhe borok moto highway kaisa SDM sub division ni borok yang twi mang laio. Hwnkhe abo jodi chwng sap sutra khai phalkha hwnkhe chini customer rok bo painai rok bo chini oro bwthaknai. Aboni bagwi twi jotoni swkang nangmani twi. O twi chini basic odhikar. Obo chwng jesa khai phano mana nango. Hwnkhe chwng je mansak chini organization ni bwkhaktwi chwng chubai tongo, chubai thanai. Oro elakani bisingo chwng obono khe bazar rok phano chwng mol mukhutung khai hwnwi chwng narwk tongkha. Kebono pairwliya. Suja poriskar. Paina nangkha chwng, chwng phano, o chwng mukhutung phalwi phalwi chanani. Hai se, hai se. Tam khainani, oro bazar kutung kutung tongo do. Oro nangkha hwnkhe chwng bono request khainai, borok phano oro phaiwi bazar chapjaknani. Ang bo borokno ma hinwi aro to jaga khe chikon nangnai nukha. Oro huge jaga kotorma tongo. Oro jaga o twi rok bebak subida. Bobishoto khub naithok khai mannai. Hwnkhe tei bwswk eng, bwswk dokan rok chalbai eng. Dokan khe chalkho, mura o simi se. Hwnkhe omo khe BUC khainai mani bo tabuk obo wng tongkha, tamo wng tongkha. Obo ONGC. BUC khainai mani omo. Petrol pump. Agi puila wngmani. Tai khe agi khe kwbangma no wngya simi swkang no bo swkang khaimani. Tabuk tamo wngliya, tabuk ang simi. Chwng bono tamo khainai, chwng bono bazar khainai ano bujikha. Bazar khainai simi simi kwbangma light rok to abo basic needs do public rokni. Abo mana nangnai. Tei bwswk borok tongo oro bazar. Belai kheno borok bai malai belai tongthokha. Hwnkhe kha belai bwkha kosto wngkha o jaga rok nugwi. Position belai hamya chini borokni jaga jaga thangwi bwkha duna sara. Belai kheno bwkha dumani hwnkhe miya horo bong video nugwi rio. Belai kheno kosto nangkha. Ang uansuk tongo Tiprasa kwrwng kwrwng aswk hataio bahai khe bazar khainai. Karon bazar khainai kaisa jaga nango. Tei Tiprasa rok thansa no nangnai aro social connectivity kaham wngna nangnai. Hwnkhe Tiprasa rok bo thang phailai suk khai tongo, thang tongo phai tongo, jaga bo kisa kuar wngna nangnai. Naithok jaga, khub innovative kaisa jaga. Hwnkhe bwskango 18 kaknai ang jaga bazar nugo kha. Hwnkhe uansugo aro bo kisa jaga le kom no, aro nok kaisa, dokan rok kom tongo. Hwnkhe chwng borok bai, norok bai tei gana gunini joto borok rok bai chwng uansuknai. Oro jaga le kisa kaham no wngwi tongkha, mo jaga kaham no. Hwnkhe chwng mono ang je naimani mono chwng bazar no khlai rwlai sinai. Hwnkhe o bazar ni bumung jehetu ang norok bai belai malai khakchangkha, moto harung jaga. Hwnkhe bazar ni bumung khakchangmani harung no wng si tong. Khakchangmani harung. O hatini bumung khe Khakchangmani Harung. Hwnkhe chwng oro bazar khailainai, gana guni bazar rok tongkha hwnkhe abono chwng chablai sinai oro. Bwskango dui tinta jodi bazar tongkha, ayang Khumtoyani kwcharo joto bazar tongma rokno chwng yango twrwk twrwk kok salaiwi keboni loss wngya, keboni khoti wngya, keboni bwkha duya, keboni bwkha hamya wngya twi khai chwng joto Tiprasa bachinani, Tiprasa thangnani bagwi chwng business khaina nangnai. Business khaina hwnkhe kaisa kuthumsa jagao jotono manthokna nango. Hwnkhe aboni bagwi mo kaisa borok kwtal, borok oro 10 bosor, 12 bosor, 12 bosor oro dukan lai tongo. Hwnkhe mo kwtal jaga kaisa, jaga kotor. Tei obo wngkha kaisa mane jaga mankha belai khe kaham, belai khe kaham kok, chini kwpal kaham. Tiprasa rok kwpal kaham tei ang khwnaimo belai khe kwpal kaham borok samani oro, Khakchangmani Harungo no chwng bazar kotor khlainani chwng bwskango chengnai. Hwnkhe joto Tiprasa rok o area ni Tiprasa rok no kha bachadi, norok oro no bazar sodai khai oro no pai phal khai paibaidi, phaibaidi jotono. Hwnkhe chwng bomoro je problem twi tei current abo ang dephai rw twi bai tini kok salainai jora mankhai ani phone bill paimani ulo. Tei tam tamo je problem to twrwk twrwk chwng kami kami unit kha phuru chwng sai mannai. Hwnkhe apatoto tini oro nukha je borok 12 bosor borok kunu naijakya, kunu sajakya, kunu je kebo bono swngnai bo kwrwi. Hwnkhe borok oro mwkhwtwng phal tong hwnwi, mane chini borok rok to mwkhwtwng phal tong, tamo oro haino bahar ni borok rok phaiwi mwkhwtwng phal tongo. Lightly jotono nao, hwnkhe chwng abo deeply mano nai. Sir, kok hwnkhe omo hai, yang tei to koto official thango, koto MLA montri. Main road jehetu. Main road jehetu, borok no nugwi tongo. Othocho chini Tiprasa, already chini Tiprasa no montri MLA tongo. Borok no nugwi bo tongo kinaro. Tangwi khel khajiya tini jora abo twi. Kaisa, abo to bini kaisa maturity ni bepar tongo. Mo wngkha omtwi samung no lead khaina thangkhai different dimension ni bini experience ni dorkar. Jekunu leader ni. Hoito bong thani a uansukmung rok kwrwi na. Lightly uansugwi neta rok wngkha na ba wngkha wngkha na. Hwnkhe abo ang bono sana thangya. Abo chini fail, chini Tiprasa ni fail. Chwng tini fail hwnwi bwskang dino tangwi fail wng tongnai. Bwskang dino chwng pass ma wngnai. Aboni bagwino chwng tini chuktwi chukya twi khe tini chwng Tiprasa rok ongkhor lai mano. Je chwng bai chwngno thansa wngwi chwng bai chwngno bujasinai. Chini aswk sompot tongo o ha saka o. Tini porjonto chwng bolongo thangkha hwnkhe se abono tubui yokhai phalwi chwng bohok banchi mankho. Rubber tongo. Chini rang bai se alada bosongni borok rok toreng toreng barsaui chwngno no chaui yokhai gunda khai phunugwi chwng sasa khai town sohor swnam tongo. O rangno chwng kasunai, chini borokno rinai, chini borok gwnangna nangnai. Hwnkhe abono chwng bai chwng dulma bisingtwi khainai. Government tamo ri, tamo riya abo chwng aswk naharya, chwng tamo khaiman abo se chwng nahana nangnai. Chwng thansa khai miliwi chwng omo hai market rokno kwrwk kwrwk kotor khai tisana nangnai. Chini nokthai, chini je lampra, chini ha, chini harung, chini twima twisa joto chwng se naikolna nangnai. Bui sabo phai naikolnai ba, bui sabo develop khainai ba, ha, chwng tini buini dalal wngo, kisa rang manma bai, kisa MLA wngma bai, kisa montri wngma bai. Amo hai rokno chwng uansugwi khatung ya karwi chini borokni wngwi chwng soi chini borokni bisingo tongwi chwng chini borok khairok susuru kuna besaro tongnai rok oro kosto mosto khe phal chanai rokno chwng chubachu riwi thansa khai chwng sara Tiprasa Tipra thansa wngwi chwng bwskango okhorno nangnai. Haiya khe chini thinang andra gundra chwng kwmai thangnai. Aboni bagwino joto hasteni lukurok chwng thansa wngna nangnai. Kebo chwngno rinai kwrwi. Chwng bai chwng se ma thangna nangnai. Aswkno wngsi tong, hambai. Para kisa kisa sok sok khe na.